Кессион. Кессион. Лехом. Лехом. Сион лех. Тире лехом. Тире, тире лапсе. Ой, куидасат лапсе цина. Ниси сами туттавакс. Кессина оле. Кессина оле. Куидасан цина нили. Кессина оле бля дете. Кессю хепалу. Nina? Nina Olle Jesus. Poi poi tore. Nina che si naula? Nina Olle Nina. Vuoi tu Biarina? Che si naula? Nina Olle Gallina. Vuoi poi tore? Che si naula? Nina Olle Svare. Agasina? Che si naula? Nina Olle Stefan. Ubli Stefan. Nina che si naula? Nina Olle Lisa. Ubli Nisha. Che si naula? Nina Olle Eje. Vuoi tu Ubli Saula? Che si naula? Väga tore. Nii, keda mina ei küsinud. Aga sinuga me ei saanud tuttavaks. Kes sina ole? Mina olen Piima. Väga tore. Kes sina ole? Mina olen Aluna. Aluna. Aga sina? Mina olen Milla. Milla, Milla. Kui ilus nimi see on. Nii. Kes sina ole? Mina olen Ole. Ole. Kui tore. Nii saime tuttavaks ilusti. Nüüd. Mina olen Lehm Mari. Minu nimi on Mari ja mina tulin siia jutustada teile, kus mina elan. Vaadake panen siia. See on talu. Talu. Mina lehm elan talus. Vaadake, siin on suur, suur maja. Kes elab majas? Majas elavad lapsed, nende emad ja isad. Aga meie koduloomad elame ka siin kõrval. Vaadake, missugused koduloomad elavad siin. Vaadake, kes elab siin? Kes siin on? Kas. Kas siin? Kes veel siin? Koer. Koer siin on. Kes veel siin on? Kuk. Kuk ja? Kaa. Ja kana. Aga kas te tahate teada, kes veel elab? Kes veel elab talus? Vaadake, mul on kaasas võrukot. Nii. Kes on võrukoti sees? Kes on võrukoti sees? Nii, vaatan, kes seal on. Oi, seal on koduloomad. Missugused koduloomad? Nii, Erik, tule siia, palun. Võta kidagi. See on? Oh, kes see on? Lapsed, aidake palun. Lapsed! Ei, hobune, tubli klin. Ütles, nii, pane palun hobune siia. Nii, hobune elab talus, hobune. Nii, kes veel? Mul on seal võlukoti salju. Kes see on? Siiga, siiga, pane palun siiga siia. Siga ka elab talus. Nii, stõja pandile. Kes seal on? Näita lastele ja ütle, kes seal on? Lehm! Lehm, kindlasti. Pane palun. Las lehm siin meil on, jah? Rohu peal, vood siin. Vasta seisab siin. Nii, kes veel seal on? Nüüd tule, milla tule? Näita lastele. Kes siin on? Lammas! Kindlasti, nii just nii. Pane siia lammas. Nii, kas on seal keegi veel? On küll keegi väike. Tärina tule siia, võtta. Kes seal on? Võt siin. Kes siin on? Näita lastele. Hani! Hani, tubli! Pane Hani siia rohu peale. Laste jalutab siin kõnnib, jah? Nii, ja Varja tule siia. Vaata. Kes siin on? Kana. Kana, kindlasti just nii. Pane siia. Vot nii, vot sellise koduloomad elavad minuga koos talus. Nii, aga nüüd, lapsi, meie ka teame teiega laulu koduloomast. Nii, tõuske palun, tõuske palun, tõuske ja laulame natuke, jah? Kuidas teed, isuke? Jaa, jaa, jaa.
cuidas, pois raquê. Au, au, au. Cuidas de como é que? Cá, cá, cá. Aga, cuidas, o que que? Co, co, co. Tralali, tralala, lapsi tehmi tantsima. Tralali, tralala, lapsi tehmi tantsima. Cuidas de pohune. Aga, cuidas, janko ke? Co, co, co. Cuidas de karuke. Mish, mish, mish. Aga, cuidas, lapsuke. Mish, mish, mish. Tralali, tralala, lapsi let me tantsima. Tralali, tralala, lapsi let me tantsima. Oi, istu Eva. Nii teie laul oli nii tore, mulle nii meeldis. Aga me pina tahan teile jutustada ühe lugu. Vaadake, palun siia. No lasta raamu siia. Vaadake, palun siia. Mul on siin liiv. Ja liiva peal mina tahan jutustada teile lugu. Kellest lugu see on? Meie vaatame, võtsime siin. Siin on väike põisas, kus peidab end mingi loom. Missugune loom peidab end seal? Vaatame. Vaatame. Kes see on? Lehm. Minu sõber lehm. Ja siis mina jutustan teile lehmast. Vaadake. Ühel ilusal päeval lehm tuli välja õue. Ja ta tahtis jalutada minna. Aga siin ei olnud mitte ühtegi teed. Vaadake, mul on siin teed. Kaks teed. Nii. Ja lehm tahtis siis minna jalutada. Võt siia ringi sisse. Aga kuidas siis minna saab? Kollane. Võta kollane. Nii, aga mina tahtsin küsida teie käest. Kas meie võtame siia pikk teed? Pikk või lühike? Pikk. Aga nüüd varja, võta palun pikk. Pikk tee. Ja ütle, mis värvi see on? Kollane. No kollane, sina ütlesid juba nii tahtsid vastata. Paneme siia ja las see lehm, varja tule siia palun. Las see lehm jalutab kollasel teel, võta palun. Las see lehm jalutab siia ringi sisse. Nii, istus natuke siin lehm ja tal hakkas iga olema. Ja siis ta tahtis jälle jalutada minna. Ja siis ta tahtis ruudu sisse minna. Nii, missugune tee me võtame? Lühike. Lühike kindlasti. No Aljona võtta lühike see tee. Mis värvi see on? Lühike. Lühike, aga mis värvi see on? Sinine. Sinine kindlasti. Pane palun lehmale tee. Ja lehm siis võtta lehm. Jalutab siis ruudu sisse. Nii. Lehm siin puhkab nüüd ja siis ta tahab niivõrd süüa. Kas toidame lehma? Toidame? Paneme talle toidu? Paneme. Võt mul on suur taldrik kaasas ja mul on veel, mis see on? Lusikas. Lusikas, see on lusikas. Lehm, kui palju süüa sa tahad? Mitu lusika teid sulle panna? Mina tahan. Kaks lusika teid toitu. Nii. Ja siis võtame kaks lusika teid toitu. Ja. Loeme. Üks. Ja. Kaks. Ja kohe kaks. Nii kerge. Nii lihtne. Nii. Mitu lusika? Kaks. Aga kuidas siis meie lehm saab süüa? Kuidas ta saab süüa? Meie teeme niimoodi. Teeme niimoodi. Ja toidame meie lehma. Las ta söö. Kuidas ta hakkab sööma? Amps. Võt niimoodi. Nii. Nüüd lapsed, mina pakun teile mängida ka oma loomadega. Nii. Erik, Lera, Ariša. Дарина, Стефан, истуге палу. Лауа тагал.
kus on rohelis ja taldrikud. Rohelis ja taldrikud. Stefan, kus on rohelis ja taldrikud? Siia, kus on roheline taldrikud, siin on roheline taldrikud. Nii, aga teised lapsed, istuge palun sinna poole, kus on punased taldrikud. Ole, istume sinna, kus on punased taldrikud. Sveta sinna saa, kus on punased taldrikud. Vaadake palun, missugune loom seal peidab end põõsas. Missugune loom teil seal? Missugune loom teil seal peidab? Missugune, vaata. Vaata, missugune loom seal. Kes sul on? Leer. Nii. Aga teil? Leer. Nii, ja siis teie lehm tahab siis jalutada. Eda kõige saa. Teil kõikide loom lehm, jah? Nii. Nüüd võtame oma lehma, lasta seisab siin põõsa juures. Nii, ja võtke palun siis pikk tee talle, pikk tee ja pange sinna. See tee viib ringi juurde, jah? Ringi juurde, las ta läheb ringi juurde. Las sinu läheb ringi juurde. See viseb olla see tee, las ta läheb, las ta jalg, las ringi. Vood niimoodi. Nii, ta tuli ringi sisse. Ringi tane talle tee. Nii edasi minna, võtke palun siis lühike tee. Ja pange ruudu juurde, võt sinna ringist ruuduni. Nii ringist, võtke nii vastale, et me lehm tahab siia. Võtke nii ristu, siis puhkab sinu lehm. Aga nüüd istus ta natuke, istus ja siis tahtis niivõrd süüa. Võtke palun lapsed taldrikud ja võtke lusikad. Aga siis kuulake palun, mitu lusikate toidu me paneme, mitu eemite kaks kuulake. Meie paneme kolm lusikate toidu. Täis lusikad, jah? Täis lusikad. Stefan, panne palun lehmale süüa. Tal on kõht tühid. Ja siis kohistage palun ära. Siis värmid mõnid, jah, see ei ole. Teda on kohistamuses, jah, et kas
Svetimo kim, da se vidi se zvijezdi. Nikakve ne sreća sam zvijezdi, sam jedna pisanje.